Barakwana. Ya wakat. Ton data me shone yam. La ton shazra. Ya juji ye tondo. Ab han wala miyam tobe. Bi mona rotazut. Ya nyesh pirsu juglat som be woto. When nam shen walam tun shui. Ti puk buninga ti fa sonre. No when am shong de tonam finrelam. Ri ton data miyam kila soma. Dunu ninga yam simbewa ya zabe dunia. La dunu ninga yam simbewa. Asin ya zabe dunuwa. Nyam shirden banga mate ya zabre kari. Zabe nire mwile katuri. Zabra. Dati mwitia lika. Zabe nevena. Zabra. Dati mwitia wenga. Zabe ne ya shama. Zabra. Dati mwitia kum. Zabe ne vim. Zabra. Dati mwitia me. Ti atoro. Zabe ne lafi. Shushanga. Zabe ne shunugu. Ya nyela yitia zabra. Nyamshin tarshinu ninga wa. Kati akla wote ye. Ya zabra yinga. La hanane nyabri. La shire webu. La shushamsa. Zabra pukre nyam menga vima pukwe. La yam kontoli nya shuwa ye. La yam yorna nyabda me. Ti nuka shi nyamye. Lika zabra vunri. La haman toto niyam na mahmbudi kita. Winnam ne shutana. Ne jindama. Wala mbebe shuka. Wayang zane tori. La shutane jindama morame. Tiyam da bang adaye. En titu winnam ne shutan kitinta lam tari. Wotob shigda me. Man lam tari ni yamba. Tubha man lam tari ni yamba. Yam lam tari ni winnam a shamna. La yam sham wila ni bamba. Yam lam tari ni winnam a be amars. Donc bon me mora ya tu robi parle shintu no jugu. Mpam lam tari ni winni. A pam ni bamba. To win in no sham. Donc, ce n'est pas Sutana, Shintundi, qui didn't yam pam lamantan ne pamma. Ya ni yam, la ne guama, la ne cabdo, la tikia, and kitty, tiam tim pam lamantan ne yinda. What I am pam lamantari, ne jeji, la ne winama, to the name sugar koso, ne nor guam, la yam tiebo, tiam pam lamantari. She told me, man, what to nip ten and carve me, Wakar Congo, a palm the lamb tani nimbam the ma, nimbam the man or come fine, yes, show. Up as your hair, yes, show. Don't ya water into that young woman, for ming menga, na yili tea, post when I'm shupuga. I took a sugar over two. Where are you? Do you know I'm a render? Tono ko jugala woto asutan sir han pirobi para asutan nongalam asutan sir han shorobi para asutan nongalam la wenam sir han pir parbirawa asutan kishelem dunu nonga mengen tajiri yele asutan paki da menga ana zabane menga yete point min hayama bi no zab ne menga amin hayam don ninninga huwa amba hawende na shaka sutan ne gwama ten sutana alibra wena mbe la ninninga huwa na amba sutana na shak wen nure mba bagal burbo mba tim dibo ba jindam wori alibra sutan be yam payende nyam shoma mambang tia zabri dunya nunga merenda yam hange yam na nye neda ni shal ba shiwala woto bi bangasha ti wenam bi ga shiwala wenam gwa mahamwa kite mon kwera ti robi par kelere en ten ko shuguri wenam tumna shira sababu la bi bangasha télé va hinkenna shura pour moi à ce 36 ans un kib shura la hanken
obleba da nishal ratma o piensa yi nishal yinga obleba da nishal yalanwa aratma min hinda ni da shura pour ni da hana ngome bi bang strategy ngambe pour en twa toso la tanura ni da no ngomda ninkanga ahana nkab ni da ya noti ya wenga shimbe ada pugwa ya newa obtrab na namsi absura ya wuso ya yemre wele ka be sukaye donc yo sangna ngome arande da nuna ngome tibala wina mante mpidne shira ta handa bur jingi bere nam ngomye tiya wina shira mbe so ba shunu na ngome an kwa bura asutan me mana woto ne nkabe wina mpoa la mbe ba asutan pour un team la pour parler donc masa yo han kabe adam pididi na yam sande ada ya mbe puma la ndira na yam hande mbe puma asutan la yam ndira donc maha niba ab kitament biya yare ni tintara adale anta lam ta ne wende ni tintara adale shikan alwa ti wannan kitnin da baraka kayi muri asutan bo na min ti wannan wagiti tudure ya labsa me to bele be jingo to le yura to point yo ndik jushoba jiji ndik yura ndogol rajugo yam ndambon am ti wena ma kabila fara be fara libre be jiji point que ti ama mi yam point fo han sak jiji ma am la sak ya fo han dik jina na zi yure alors tam wena mwela kam yura to ti yu kan ninga bam libre yi jiji yura ya fare sutana katin kopi yu kan yi ayo yura menga a jeta la me ne fo de ka ndolo jungi admam ya jeji la han wena man ngwa ali ka de ndolo jugu ton ya wena ndamba la jeji wena libre yi sha pour ma hawa jina ndika ndolo jugu ti ma am la jeji bugu mu dik de jugu ya yura ngwela tawule donc dunya no ngam ngina la woto yo chambe ni sur pour ala shobo ya yer shalma ni da minga nem na woto kamiti ya jini be pour ye ni da minga woto lo kamiti adi men ka so amen yo chambe ni sur pour a shaba te yi kame on kunir mi tamana ni re a te yi kame sham ni ya ni tamana ni re ya jini bamba mbe pushunwa ya ndikni la niemdo manda mission jina hambe ni point jina yampanyati la jina tumbe balla yamne neda ninga tenga mame jina shinkata shunu wayinga neda shunu tin sham na me jina ngambe akawa amimi tlabra buktenga asushanga kabesebi donc ambe so pour wala yaksu shamsa on putin wa ya rena yamnyati afambe bram pushwa ninganam sa ya dara fa bari babriya jina hantar shushan ni wala putne ada ami wan tin kitame tin yo la bilfu ina yom da no bala bala jinda ma totore jinda man beti to shuto menga bam ha kenera ami yo ma no bilfu la katila hade c'est très dangereux donc ya ren kit jinto ta kebra ma ab tol ma yida ne bataba la jinda mi zum ka to wuto hen kebra ma bam la yambo ni shama la be faya jinda donc ya ritam data on puknyo wa yelle on wilig yamba ti bange ti adbam marama nsho neba abna abala shutana bama na abala shutana ashutani yela shama yingri wenam tori shutan porin porte jinda mabama wa shama yingri wenam tori la ben shiga mahawa ambila ne batni ba yerba ta jiji wana fanyama nyam hanjinka on ko shugna ji yuri panga mbe wa
yirim ma be wanyinga jin kan yitum to wonam shira wadi yere donc wonam shira hande masa fo kale bare wonam ne da fo han le nan tigum bo adap ni raye mano shidbi para wakar kanga obnan tika ada soba fo wan le ne wa anemna en kitio soba ada man fo hinkishi shi son hinkishi fo nda pri wonam shira yona paba fo la zabne fo shama te fo nongol ma she te wonam tun fo kala tentala na yitile ti shi shongo fo katin shaka tunra ta yilore ti jine to nda biyo nda katal jinga ti yo bor jine to ta lo ngoke fo le ni furo yinga fo le ni kadma yinga ti ba ma le ba buma yemre le ya shutan puire ti bro ti jindamba le ma ka bang yella bona yam na mana yam shuna sama mwa te bo yam na shokra mya buyinga ya tira ya wona biga ngolo biga ta ka pitsi shongo no fa hanta shi wona konbro ya shi wona pit biga la fa hanta shi shon konbro ya shi shon pit fu ya din kit yam tigum le ne shutana antara shutana konbro ashi hatra noti pidiyam kambawa pidiyam mengawa ya kabdo wala yelewa ni ba han pidara dati yele mbala par sham pidara nyam hanya parfum paratra ashida la shida yilinta ayaro para ko la ma ni ro tibit adiaro para apun pidara wotuma jinga hatin shobre ni fa hay kana tulika para yam ko yinga ne ka turu ndika to pare pa ka turu ni turu ndika to shire ne fa ye gura ashirata rokan alama man ko brane ya yile mam nan talan kuli ya yile mam nan tun kuli donc ya rimi la ajujurat vilria ti la même bibi otowa ti kilman ko bra tan ku go pour kilman ko bra ne shutana ti kilman ko bra na jejuwa bi bangisha adidi ngwatawa jin fana yarha nir international ko ba shera ta ji ha ta nan dikne ba diti ya jini ye nir hanban ko ba ne shutan na kama na shera ari ya tun denda tun man ko ya tun parla qualité yan patin ya tun para donc wakir kanga ya shutan din fanta so ka pa ba mana gil kanga a jikatin dikiye jina nan gara saba yeli hana men indik ata kenge mamena tuwe lo bala am denda ti jini yo ka tele ki ajane na yitile te fa ha yo robi para bi ba foni jina si donc ya ditum dati wum jin ba ma yella nyam ke pour un kamima nyam ya shi shon piti yam shida kombre mbebe nti pa kombre wona mitriam da mant yam mana me yimi le aka bwenga donc yimi le bebe mpaase ti shutana tiki entenga robi para yele fokale tintum no wani ya mama shofu yampa yande de na kinga adversaire majugu kele resama ya Jean Pilani Jean Pilani amna kalamti kele pilani abiyala ton dunu han kisig nyamba bi bang tali ngi kisiga ma nyam sanya dunu walenda adunu nonga mengrenda na yam ka dunu walendi la mama tun yam dunya ne basukwa ya woto kiti dunu wa kisig nyamba tin regomni si mahunda to nyamma tuntum ka yida si sobi bam shan na mam adibina nam sanyamme bam shan da sak mam goma obna sakanya merenda la bam na ma na yam bon kansa fa la adia mam yure nyinga tebwe bam ka bang sentuma mama le mam sun gom niyam shebla yela miya dunu wala ada titiyam ndangum la yura ya duniya
dunia han kisig mam are ya nyeta na woto la dunia wona pa bonu room set dunia wona vuhun kabebe wona kabebe ayo ya nishad bam nan wa min wona ndik bam vuhuma of vima on kwenwa ya nyila mbonde ti dunia a nye sho dunia donc ma ta Jésus lati wum ne ba han shake a chutana hal ya bra monwa a belagra man ko ba newa in kenwa in jor kamba fa ya shiba manso donc ba mo ya ne panga la ne nure la ne ba nan ko shuguri te bam panga yo ko wa shuguri ko to pole indik shikanga tayi donc machin ni da han ko shuguri ti shikanga yi ni ba ta ba hiketa ka ko shuguri ha shikanga wa keta bam pusu donc masa shikanga keta bam pusu wa na ndika nimbamba ti kishigni ninga han ko shuguri ti wona mshira be apu ta ti yele ne ba ni jiben ka ko shuguri ta shitan shira be pusu wa ya duniwa na kishiga nyamba nan kisiga nyam baya nyamma anan kisiga nyam baya nyam patron anan kisiga nyam fo mu antige entida jeji yura te ajeji kiti shi ni ngara be fo pungwa yiwa shi ha mimi la shi ja mbe ne bata ba pusuma mimi la ne da menka miye la shi na kitam til ne da jab ne da ko shuru ya in kisha in kan wum ya lafumuri ya den kitiyam hanko shuguri tublik shikanga shukire yikri shi hata ba mbele bata ba pusungo te buyin tifo tikira mereka buyin tifo ko shuguri wakar kanga nyam nyeta zabre nyam pa wum zabre pili nyam ndira de jiu dam handa gambi ashutan nenge nandi tim zabre kabi yam ni buda shukuri yam han bebe yoda jabre kabe kiti asu tandenda yam han bebe na yikiti keta turi jabre kabe hi jabre mbe ayem wa na ti shaka jeji ti yam shaka jeji o de shira diga nyota yimba yam le bangona nera ya yela sabra han ba mo na mbe yam wa bam ningoma nongo ibeba de le juillet de le yara juillet ma ndi ni na ti yam yakiyam ndat ma ni rewa ba ni de fam ka ki yam shida ya shishan tumuto na ma kapanga yana ye lamya bunyinga onko shuguri tilipte na ma onko nyoro kama na bafiwa ya hangome kabla ma yele jinim bebra ma pusu enni mbe afo pungora ti fo kale wen pinneje ya yela zabra ajiji yela kale ya dunya shan nonwi adunu wonu ngamengrenda ashutan ha shurungehi yam puson woto ti ajinna man pidbewa abela mi ashutan no yam ka no bala mim fiame bugten leba anunga mengrenda ajiji kinga tole yele ya lema matu yam ya duniya ne basukwa ka hungu kuye nisama waji ne ya huntushi ndatu ligi ti shutana ne jinna ma shiga ke lebre ne en kin rap la parte bro ya te modria ndaton ko shugriya en king arjana donc le wane ba ya yam tira me ti abni yam yayi donc munam nebla me te wonam ye ya woto jeji mam na nya kane ba point fu donc te wonam nan ditoria en tungudi te ziyele ya ari en tun nyam ha kala shutan jinna ma ya wuso ya adiyam kapanga belga me kiyam ya tiyam dogobya te wenne ni sharba da adel jinda ya den kitu na nan tun ma ba tun yam ya wakar kanga abraham ni je fin dik jinda man dik wena ni se pour moi ya mimu abkana kiti yam shida ya nyina zabra wa ta di kin tori yele ya ndatam ti tin gwamnati ma nda to ka tiyam tun ka yira ju shobi ma men de shin tumna ta shutan bebram pusun kisig ma an kama amne pranti
adiya man man buninga wa abna manan yamme woto bala ab kamin batu go mami bam nan nam say yamba bala banda sak mami ya abna sak yamme la sakar katin jindi bala nguna panya kabe abna bada bugtinga donc la kabe tibna sakay donc ya rin kiti tiyon ya dunu warenda na kinga tori ni yamba ada Luc pishla yemle pila yobe abiyara tonte bon Luc pishla yemle pila yobe bele ya apila yobe jugu abiyara ton ba nyam barama ni marama la ibabisha ni rogadba le pa hijora mawa adam na jamma yamba en kitab ku so yam shuko ni ba famen na wa kisiga yam mam yura nyinga la yam jobo ba yemri kana menemi ya ni shumare yam na fara yimesa jeti yela mbia shika ngana jina yam marama pushe jini yam barama pushe jini yam manam sa pushe jini yam joram pushe fo na yura joda ya ying jodo shira pour moi jini mbia shaba pour ti jina yelia ampanum fo nyora shaba joda ba tisiga te yele te genner jo hande brabe ya pour show te yele fo wa ko shugura ti fo shika na yiti adu shira be fo ma pour moi fo ma hanka ko shugura jin kana kita pour moi fo ba hanka ko shugura jin kana kita pour moi jina nan jina pour moi yelia kisigi biga nyo kayam bi halade nyo ante ke ko nyo ka jamiye yeri ata pour ya burga yeri ata ya lame dum wakar kanga jina nan je kan nemna fo ba ne ma yinga nemna tum ne la ba mi ngaka miti asutan mission hakala fana yo nan do bigi le brin kisiga la jina hembe pour moi nan kitir kanga ma yam pa yande jin kanga nan kiti ti bude fa wa kisiga yamba o azala america kay an nito na mi ka ba mangomni ya pour ça ba ngomni ya pour ça ba ngomni yam kami ye ni micro on gome yam pa o parler da lor ntin orian goma ti yang de shida aka o parler da ngomni ada micro mo bela yela yita donc ya rin kiti shitana hankene ba te gomna ya pung saba ya mi yo pungwa la yiringa na nyo da buma yon de yele ti ada yo yele nan kula me yon de yele ti ada yo yele na shama la me yon de yele ti yon yele yam pa yende na mana yobni fuma yon de yele ti ada yo yele ndata fuma mpaka wala ndata yoni fu yam pa yende ya ada la yele ya pungwa donc ha ne banchena ya jinnam no le yam pende jinna ha yete ligi para la ada no la ngomde u ko ted lo jinna ha yete yimba ronga la yo yordi nan lo rom ari ya pungwa la yilla yam pende ya pungwa wala yam ha on ko shugro woto jin kana hinki yamma yam ko shugti si so ngabi yam pungwa jin kana ye ne da batu hun ko batu pi hun ko ayay amna kisiga fo nkate fo vimo fo ndit me ngaye ya mbi apungwa yam pa yande na yam han lui na bam te amem ipli jin kana yeta yoya batu hun ko mana zakan ko la mobilin ko ya mbi apungwa ngomde tiyo yo dem pidi ya mbi apungwa yam pa yande na chinga toni yam aria ezekane pitana yo mpishila nasi ben wonam goma yela tondo mamna yi henyamba bujem ta fa tiensa pusa ntigi nyam
tenga pʋgẽ na n pʋdg kosengo zutu tɩ y rẽgda ne bõn-naam-sã fãa yi n kɩ tɩ y lebg yɩlgma la mam na n kõ yãmb sũurã to ne yãmb paalga mam na n teka y sũ-wã sẽn ya wa kugã ne ninsaar sũuri la mam na n kõ yãmb m sɩɩgã t'a zĩnd y pʋsẽ n kɩ tɩ y sakm tõodã ne mam minenna yãmb yãmbi yãmb sãam da beka yaa tɩ la tɩ yãmb ko sugrã yaa wẽnnaam mengã yeel yaa tɩ bãmb neba la tara bãmb sɩɩga n yɩ n tɩg n kẽ sẽn ka mi b wẽnnaamã n bʋgd bagr la tɩtã tɩ bãmb sɩɩga sẽn ka tũ n kẽnga tɩ b sũ-wã yaa vɩɩdã t'a sʋtãan zoe n dɩk sɩ bãmba n kẽesb rãmbã sũ dõnga b kẽesb rãmbã sũ wã masa bãmb n lebg zabr bũmb masã tɩ wa wɩnga masã tɩ wa rat fãara n kelm n bool wẽnnaamã la wẽnnaam yeel yã mam na n yiisa yãmba yãmb da tɩg n naaga sʋtãan nebã t'a tek yãmb sũ-wã t'a sɩɩsa be be wã mam sã n yiis yãmba n wa mam na n pʋdg ko-sõngo bala yãmb da be a sʋtãan nebã yãmb dẽegmame n kɔa mam na n pʋdg koom yãmb zugu m sã n pʋdg ne poor n sɛ m na n teka y sũ-wã ya wa kugã ned ka tɩ n tar sɩ-kãngã n sak maamã wẽnd ye mam digda sɩ-kãngã ya wa kugrã yõ wa kugre yõ ka bʋkde yõ ka tẽn gõde m sã n dig kugrã t'a yi n tɛk yãmba yẽ poore n na n waa nem sɩɩgã geekwe n wa kẽ yãmb vɩɩmã pʋga tɩ yãmb yaool n tẽ n sake n kõte yãmb yaool n tẽ n sake n pʋʋsd taab yĩnga yãmb yaool n tẽ n sake n nong taaba yãmb yaool n tẽ n sake n tẽ n yãkd y piig-pʋɩɩre yãmb yaool n tẽ n sake n maan sɩda sãn ka mam sɩɩgã n wa yõ wã yãmb pa tẽ n tall ada n yak piig-pʋɩɩr ye yãmb ka tẽ n tall ada n maan nonglem tʋʋm ye yãmb ka tẽ n tall ada n yak y paoong n kõ wẽnnaam tʋʋm ye ajo yõ ka sakde yõ zagsdame ka yẽnde la mam sɩɩga fõn na n wa wa masã la yãmb yaool n tẽ n sɩnge n maan tʋʋm sõma tɩ sɩ-kãngã sõngd yãmb ad sãn ka ne mam naan yãmbã sɩ-kãngã n be yãmb pʋsẽ la yãmb sã ko-sugri yaa mam sɩɩgã n be yãmb pʋsẽ rẽ yãmb pa ta tõogo ne meng pãng n tẽ n kẽnd zaalem tɩ sãn ka sɩ-wẽng n be yãmb pʋgẽ wala yaa sɩɩ-sõng n be yãmb pʋgẽ ye vɩʋ ka be ye donc yaa rẽ n kɩtɩ tɩ yãmb sã n wa wẽnnaam nengẽ la b yiisd yõ la sãn ka a zeezi pʋgẽ bala ned ka tẽ n yiis sɩ-kãngã ye sɩ-kãngã ka rigda to ye ayo b nonga taaba yãmb sã n yik n tar sɩ-kãngã n kẽng bagd nengẽ yaa mem sɩɩga tɩɩm soab nengẽ yaa mem esprit mii taab yoe yãmb pa yãnde la yãmb sã n tall b n kẽngã zeezi nengẽ la f mi n figd nebã n dat n tar neda n loog ned sã n ka tɩ la f n lugda t'a sobge yãmb pa yãnde tɩ bala zĩigã ka bãmb zĩig ye donc yaa rẽ n kɩ tɩ sɩ-kãngaale yãmb sã n ka a zeezi pʋgẽ bala n pa mi yãmb be religion ninga pʋgẽ ye sã n ka a zeezi pʋgẽ la wẽnnaam sẽn kõ tɩ kãngã wã tɩ yãmb wa beele tɩ f n le tɩ pʋdgda yãmb ko-sõng yãmb zugã be wã masã tɩ yeelame yãmb liisde masã ka na n pʋdg ya ye bala yel wẽna yaa n taa yãmb zĩisã fãa y roga pʋgẽ y barame doga yãmbã pʋgẽ sẽn na n pʋdge tɩ kelle tɩ rẽgd yi zãng ka be ye pʋdgrã ka yiisd dẽgda zãng ye bala koomã ka tar fãa ye tʋlg n lis yã tɩ koomã ta fãa tɩ dũni wã yɛla yobg n bas yãmb tɩ dũni wã kũumã fãa a rẽgda ne a yĩuga n bas yãmb yaa rẽ n kɩ tɩ wẽnnaam tek ye pʋdgrã masã ne lisgu lis-zãng vãra yãmb sã n waasɛ ka tar fãa ye yãmb pa yãnde sak n wẽnnaam tõog n paam fãagre donc tõnd sẽn vẽnegd yãmb sẽn na yeel n tɩ y bãnge tɩ a sɩ-kãngã ne wẽnnaam sɩga zãna ne taaba n na n kẽngã taoor ne yãmb ada ezekiel piila yembre piila yop n pisi wa bala ezekiel piila yembre piila yop n pisi beela wẽnnaam goamã yeela tõnd bɩ yeel bãmba mam yaa zu-soaba la m na n tigsa bãmba tɩ b yi buudã taabã sʋka tɩ
tini si bam da shin kenga tim leben ko isle tenga la bam shanwa ntabe bibi bonwe ni fa mam kisabe la mam nan ko bam shuroto ni yam palga mam nan te kap shinwa shi ya wa kuwa ni shar shuri tib sak mam tonda ni mam mininna la bam nan yi mam ne ba ti mam yi bam wenam la ne libni shi shenung bonwe ni shi mam kisha la bodba mam nan dolu tu man leba ba ya ju shaba ya mam yele ka vienra nyam hambe wala turu mato potika ji pour ya shebra yela kaya nyam paket nunga shutana nyam paket nunga shikanga yiti kana ngula basa mama ngwini menga nan dolfo nyo ka kidi fo kine ba la kiha ji kolonga la kishi shunga nyo ka kidi fo le titu jini nubi shi shebra yela mya mam wona man yelkwe mam menga ya na shirfo dan wona hana shir yamba jini ngambe pour na de mi jona nyam ya buma ha bada nyam ya shimi wo jini me pour ha kidam nyam me ngauta ya shimi ba kwa nyam ya fu ga yi da kwa nyam pa yende na yam yi ni fu ha yi mbe pour ha yi fu ga ndigla ya fu ati mana point dan yam sak muna ha ka tumuna mana shir yam ya shimi ha zalim yo kele yam sunu nyam pa yende ya rit ki munam yer kale ya ade nimba mara mera ya tere bo nyamba juentina ne ngo tan kula tim la muli na ramba la pentir na wotolonwa shi wa juente kapshu ma na brenda tema mona yik ma nimba je baranti yishi yele bia ya tan tinwa ado ya na mana yam na viran to sam ndanyu da na ram ndam boda barle ndam ma nda doshi mam ndam be belunwa mam da ke tankuwa mam da be belunwa mam da yuda na mam da yarda jiri mam da be belunwa mam da parda neba mam da kuda neba mam da yoda me la mam da jumi la mam yi ha pousse nyam na fin ramen to hoto ti nubishi tito kalam bese fu nugusi hinketem nenne ti yambu kiyema ha enti yobu wala lobe yi por ma ha wenam yela me fo ma na woto kota mama wenam nore tim wa chefo ente ka shura ya wa kugura ente ka shura ya wa kugura te ka ran tin sak ngwa mama na te ko ma bala fo ma na tu ne she mama sherdin wa la ya man ter da woto na ka kil ka na pour mana yam yel tu nam tuji bu wa te nyamba ngwa mana yam yela yo ya buktin jina yo hakineta ki akaturi ki yo ngwe mum na saba nemdo ta saba shi ya tuna butinga ta le yimbo net na ke en to mbanga jinga ma yelo yam payande yam shankari jin kan ta lo ni shuru ko so ne ti zi yure yam na mana wana nyen arzana jin kan na mbat yam kendi ya shiba mala hanke ne ban na makto mam ekle da nguli gidi yam panye chushiam sa ya gusuko ablora kologam te bembe biam bembe bla ma pousse ma fakle ta sunu ya jama wesi ya shushamsi te bon bala fon tar buni ngala fon kontiyam afon tar da be ma la fon kontiyam afon tar de shusham la fon kontiyam afon tar de kiso la fon kontiyam yo katejin yam sunu tiyam shakweni han kayam ko shune ha jel taliamba enkiti yirshonda nkiti kuneba nkiti yowa nkiti jua kiti yipusa antali yama kiti nyama na wotonga dan yam fina to wena on ko shuguri to wena mi yore nkita tindure bala yam tra buma mem hanka mana botule yam ye mbe yam puma yam pa ne kutu kande yam ne kutu kande yam tingo na lamshida ya kutwa la hakin be ne kutu kanda ya yime ngale ya wa kutwa mahawa haki yam pungwa ya yam ya wana yolo ga bala ya abtengo na yam shida ya tiru wa kati wa bala mbe pungwa ya kenken yiri amwa anda bika mbo kutia ndiku fugo mpili oyo nda yetina ngoda fugo nje ina mika mti fugo kati ngodi kuta mbe pungwa yinga ya rin kiti shin hambe net pungwa ya yam patita so goda sak wennie ayo
han ka sakre be pungwa ka tin shako dan nyam ko shugri ha ka adana ka tin wa jina nan ba yam shako na no kebi afuno na woto wa bem cheto ne yamba efesin ibu yemren tabo efesin yimi yemren tabo abiela tondo tebwen wenam da non tonda efesin yimi yemren tabo bena ton ya nyam da ya kum ibira ne iyere wona yinga na yam da en kenda bampo wa dunwe ne ba mehen kenna en sakaten tala nure ni yingri yala na yam da sak da shininga shentum jahade ba fa puson ton fa me rambe bam shuka la ton da en kenda wala se jeme ton yinga ratam mwenga en pidi ton yinga ratam la ton taradu la ton me raya neba sinan pa me shibri wa neba taba la arwannam nimban jira siya wusra la bam shenung tondo ne nonglum siya kazanga yinga ton sinda ya kuma ton biere yinga bam ko ton vim ni Chris ya ne baraka na yam pam fangre bam vu tondo ne bamba jinik ton arjana Chris de jimas yinga ton karamala woto shebra yela mya ya gomfi kwe nyam na ka ko shulen be dunu pour fa shebra yela mya ya kum shirin be pusuma I pris de mort be pusuma tim pa ma fara titin tum na poli yela bia arnyam pa fara ndi no kana mu shire ngam pu ngengwa wa arnyam de ya kum shirin de be yam pusuma ya nyam terti ya ma arnyam de be bamba shukwa shikanga ya an tat ne ba ya mbe dunwe ya te bonyo ya genre sur shira qui sur shira je bon shira lig non lum shira waradem shira ro kor shira yob shira pour sur shira bonyo ti genre sur shira nim cool shira shukil shira bem ti shikanga un pidni ba na carrière jeju te bonyo te gens sortir te bien te jeune ko shugura ya yamira be woto puhwa yamira ne bia na mpa me shanga shibire butinga la wonam jeune yam nimbana ya antuma jejia on fa yam ya ninga jeji nuwa hankali yamira be woto la mama yam pam te wonam jeune yam nimbana yi shiba mawa ti yam lebe wonam shuma hawa bu yinti libre gim ka tun le pousser chaque mois am ton dam pousser bu yinti ji kitaba on wit ndat le shika ngapwa ya bu yinga ti yam le kitaba ndat ki honam tonwa ti shika ngale wale nyamba yam da jana ne vimwa ha yam da jana ne vim yam to je mi ngani mbana wa ti ne bin ket be nyabdo wa ti yam dat le ki honam no la le biya kajema wa yam tu na mamo de la kashamaye bala yam pale tim puye bala yam nungul ma kimi ha yam le bagadi ma karim biga yam pale ken yung puso menye bibla men korong le baga to ni yam ya dunu shira ndat le sho yam ti yam le baga kihita yam le baga jakata la gomna yelam ti boy yam ko men ya en tiem shore ha kani kana mpuye dunwa shira zabda wuso ha fokati dik shikanga ro wata ya foshira inji ya azanira fokati dik shikanga bipula mana para yet fo ya abra azana shikanga na yo namba ha akakiti yam zabata abshida ha ya kakiti yam ngaka tle lineto ha shikanga kakiti foshira shamba ne foto yoda men shikanga kakiti fo para shamba ne foto yoda men la fika sayam za kapushida venom lik kalam tawti fo itana la mo ya kajin yabda kajin ha ti bugum nan di timatin bangiya na chinga to ne yam
Aria yi Pierre. Yi Pierre yi bu pila we. Lam dati le wum pass. Yi Pierre yi bu pila we. Bena bi la tondo. Arbam kamp da neba lohoro. La mi ha yole a wen yemse. Te point bum ninga shin ton neda. A kin da yinda bun kan ga yemri pour. La bam sham ponse ne dert sembe dunia u jugu. Bam sham bange ton farda. La jusaba Jésus Christ yinga. Yore leben le chakri yasa. Tile wina ton bam yasa. Adior mdenna na yituru yit pindenna. Ton sen karmaya. Shi shungri ka tuntum na pere. Ta yelia. Adiba maya dunuwa rinda. Adiba maya. Adiba mbe yemda pungwa shinga mbe adama. An sho yinga wotung. La ariano ade jin kangaya ameta la karno mudu la kay yitmu na nenga ye ya sutan nenga na yita tibet araji kada ba manyo ya wona mana woto tiyam tete ashiri wona ninga na yamma wala shadinu mikaye ya yo na ma ya sutana yamba yande don ali kriya no ya wona mana nire wona kumoto foyir amine wa ya yo terdum pidi fo arari ya ton kongo wakanga jine wata me an tonfu an kitifo vi matiek fo khalitin ton bibi ga yamri la mam ya mam ko shugriya tin wonam shiga pirma mam gom jina mam bura ni la yamri mbono am yeliya waka mam kenge tayet mam yigimdi arba yirkalo bo ya ne kuguriye lo da ne tandagare ti han libi nwa lima fo nyeme ka nda tun jane tun da ya ka buto yi dum wakar kan aye lam ya sham dam na shunfu ya abram na shunfu an ka bi woto en kunyo ya yi jika shi shunga shoi ji pu ya ara kin ile ba da yuda ta shunga sham bibi ga shi ne on tawre to ka shi ta la ni shu shanga en yele ba siga yus yele ba yus yele ba yuada an ka ba teka gom china yekle gwamaya donc shebra yetinyo han ka ni ra kinda e ashaba yemr pu da mam buligi yamba ti addi dunu ti ba tara ara nyonuna an letne ko mbise yikadma ya ni kim shama te kabe ti yambe on kibamba ndi ya bi pugla ti doto wo tundo pa anti klola tundo pa a hanchen me ka koron wa atiwa ni rawa kobra yinga argyam ti tudu wendi argyam ti tara yam argyam ti welga me mik yam datma yinga ablebe kan tara yam datma ma ko pugluwa lebe de cheve ne yamba yam katindo kamba yo kobra ponti shishun pidi shishun hampidi ayibirare shishun tindi kala mentum na lebe lurumba wala shutandinda yam pende abela menti kamra la yilla bam ya lo wen yemshi jindam yemshi yo on kabal ne ba lohorum sham dam na shunfu yabram na shunfu wonnam na man hutu foyit amini wa fonagablam amina kariyar yare kayande woto tuma tun iye ka kor ngaki wa mobile bala tiya barbu nin fo barka amina ya tilit nin fo barka amina ya tankukura amina fondi e jinam lan ko on pour wa foti indigba maya kariyar yare wa ha na kira toniam oje yopo lam nan karam oje yopo abiye lam ya bamma na jam wusro nkudu na namsha bam na namsa fa lui me la bam ni ba yemri ka bole
Mam ye Ephraim kalma buda taba Ephraim ne ba ya wala music sin kallebre shamba sala apanga te ka bangi objobra min pelgame la ka bangi hein ise ne ba tita ma kitab kasetu la tita ba munam yela me Ephraim ne ba ya wala wala katar yamde bam ya yalamba on bon Egypte ne ba ya te bo shongba la bam kinda Assyria on bor shongre bam shankenge na nyoga bamba ne tonga na kitame te yi wala bon yir in lutenga mam na shibga bamba abiyele wona yinga wona ngoma yela miya te bam ne bunda jindi te bon ti Ephraim ne ba pangara bieme abhanda gomda ne ba digiteme wona pressure wona panga mbe ne ba yinga te bra mi bi ngula ti ya o ka Ephraim bula wen be ne bo kan ban gomti jindam jotin kan ban gomti ne brigida abiyaram te ba yikamiya antina entrap shiba mawa dun wala mawa bala yonda pidi Egypte mazanga yonda am pidi Assyrie mazanga donc bam yikina kengen te shohon nebla abtentum ne tabla abte manjo ne tabaya abiyaram ti shikanga ya shela apanga te wena yele afum kengen te narba ableba wala mi shukushan kalleba para rugul ga pola ya nyak mi go pataning bungwa ndur ni bungma te kota yo wa bia ti kota yo wa kalleba ke ya kad to biet asentik naade dunwa fa ya goto wona mlengo ya shomya te mu shutana nengo sham da kota yemra la wona mpana ndire wenga ne shamo na taba yinga obna ndiga fa te mena te biet adabi bambarama tire mi jibu jetina de dunwa ti jitu tan kuga ya buma yemra wa ti shira punwa ya abjuta pela kam te kabangi panga sheme kana timpu ye ya mingani ya jopiena ya panchariele ya rina ya mpele timpu sa juta pela kame kana to pangi ya menti keba nditla yuni ba yoni wabamba shebra yela mya bela ya meshe ya mpanga shebra yel kwe mamna ndikyam wona ko mambe nyam ya wala bum abhanna anta ganyingri ta pirisa kota ishigwa tenga na ngane tingramba ti yula wishi na nwaba nyam ya aboto sheba katinda tayam be wanwa yamye na yam tina bamba wa ti panga shawa yam li na ashweba wa abna nwaba yam yam pende timwena biela maminga na shiba be biela wona yinga abna adunwa nkatwa bwele ka jot mama na shiba ba bim chin torwa ya tinam za nas yobe bi kilirbe tina le bien vient me passe denam za nas mam kombono yam ya wenam kamba na yam tunga shi kensa tebwe simbe ni yamba ya yida simbe ni dunwara bam ya dunwara nda din ya bangwa ma me ya dunwa gwamwa la dunwa kelagda bamba yam panda mba bishi yam yikna antigun man popu ne ba ma ya ti arbile yam yanda tibeti bo man ko ba ya arba ma ya dunwara mba ar ya shutan sholum ya dunu shir shoba ti shibra yerka ya man ko mbono yam ya windam kamwa la matar ka bene kawa ayu o la matar ka bene kaye yo jing tori yelia la yam to da to shi kan lawo in jigdi bo la bu yiti yam na yikin tege na aba ti yam yab bibi ndata yam yab bi pulun data bu ti yam na yikin ti na aba shabla yel ko yel yo jing tori yelia shi yam da to shi kan sa te bo mbia ni yama yida adawa da buiti yam na yikin ti mar jod neba yogan bero wo pon digidi ba mbero wo pon yete digi jindamba shame jindam panga yogan yikin na kin tikin le neba ha simbia ni yama ya yida mbi ni dunwaram ya wona shigan yer shibran yer woto bam ya dunwarenda kiran tuntumda
asha goma ne de adba ma ya dunware de adba ma ha gomda ha ba ma ha gomda dunwe kelagdal ashutan kelagdal shebra ngom koy bamba san gomda ya dunwa gwama ya dunu gwama ba makatin gom azan yelle la dunwa kelagdal ashutan kelagdal tun ya wenam kamba ba ma ha gomda ayo tun pa mame ne bo na kitondo ndere bi pugla a rewa tun na kamba bla me ni sham damba na yabram ba ndale ngutwe shutan kabe a abiyu ketama bi bam ti pun ko kamba bi bam pri pun ko lafi bi bam ti pun ko gudum amina ayo ebe mta shutan kila shebra yelko shutan kila ne ko ma ana pourame tinyetinyam karma amam so mam shira nan priyam kamba priyam mese tin viba ya ayo jarana fo pama fo pama ro bi pula ndikin tekni ro ayo ro wa ninge ayo wa yigum na me ayo fo yibi ya bi ga ndo bi pulum pam bilibile ya woto lab man la mabisi asushi amso latana yikayer kan apole shode man de tetun bibili bla ndikin tekni tan kugaramma ti adi aketin tara vim aketin tara lama tane wena tutun nan yikoto en kidi wala bro tan man shunu de teme ni kaye ni kaye ya jesi te wena bieda oje gulhe ti mamne ba sham da me abon kami mama yinga gurus oje nasi yaman kal oje na nasi gulus mamne ba sham da me abun kami mama yinga re mam kenda toniam man kure levitik pishla yopo pishla ni kenda kabla zukwe yam han kami wena men tun wende yam daba hada shon ka vungur kwe man kure pishla yopo pishla ni obiela tondo tiebwen nenem ni tifinyak yam yetebla bda arjana bela bela tendo ni shanka bumbu ni jishaba shaya ni shala wala ya runga wala pushi anyiro mpire ba ya bumininga fa ni shaba kale tin kushi wala lebi yondiye bum shanka wala wuso aya jishaba linda arba kab ni da to kale tin yondiye gaye bim kweshaba arwa na miyele yampende ya kabda jugu bum kab wala wuso ya pupu kabdo wala wuso ya pukun kabdo wala wuso ya funa yam dikna kab ni jin yure ya kaba fugu fuyinu zuga wala wuso yam shandi ka bipulin tigin le bilibin le kabe le ba kala ya bipulé le ba pushira le ba mara kaba yinga yam payande kaba yinga yam ando kamba kaba yinga le ba lorum te kama yeti mam yatenga ya mbayiri kaba yinga ya bumba yemre ya de te karma te wona nguli kabda fure te de bange ta wele ka tore to na yikri mere ka pour ati lot ni dunwarama en kabdo wa an yo na ka delibi danwa ya nyon la yella donga yiba shora maha nyamhu ma woto miti ambie bona pour yambie pierre projet ndorongila jinti kama shiwi hampir kama ariam tignda yella ni kama tentundo tol ndalum shugu shira ko on vinaran toba on wulitiam ndaran tign gomen le neba da yam le gomen ba hadba on ko wenam shuguri wakar kanga kan lokda me te wenam kila yam gom am tibu buran di nyamba asura la woto yam payande yam kinga miri nantire kaset shebre tibiyele yam de kaset wandar kaseta shebre entra nubisi te weta tarama wuligi ne ba te wuligi pidiya te pidi te tikiyele tonno kabde amne tin tengatin kuguri sen kaba woto ton karma kat be te kaba wala tola ya dun wala am kaba la
yam yo tinga minan tire ka chet shebre donc ya shoma te koti yam shebra la bra ka bon ko yam ye yam pende abra koti ton ko yam shebra bala wa sheba ta ba ko ta bala la bra ka bon ko yam bala ka ba ka bene yam ya dunu kanga shiran ta te abra ba yam pende wala yam ma ni hintiwa en lewa yo ko tinga mana shebra hein te comprendre la chine ya comprendre la yella quoi ya comprendre wona pse yem te comprendre wala turu yam tinga wendu ko wa ha te so kyam yam ha nango ha kiru ha ya to wat yam ti ishaka fu yela wa te comprendre yo wala turu te wona pse yo yele gwam ka soma yam ya mam wona mam neba da saka te gwam ka soma yam ne apu donc mahama yam yo mimti no ka soma kire mi le ka shoma wa tuwa mi le ka shoma wa ti mi he no no wa na kan ka wa shebra yela kaya ba ni shar ko han ka ba she ne ka shamda ba ku kidra ngam handi ka yele mam kabra yo te ya kuguri ale ba tin kuguri ko ba yinga ya ina ne ban tar wo do ya tan sham dug ni kugu ya ka kugu bila yemre kabo le ba tin kuguri atinda man tikin to no la woto mbabiji dan yam pam vedem de kabda la nam hadiyam dindol no e man tika jugam ko shuguri munam yita yamba munam shirlam ta jiji man ko kabda budu ko kabda budu on wanam ton tobe na mo la do tutu yi handi yere yam pam jangle me ya vienra na kira to ni yamba galatin tabin pilenu abira ton tebon kabda yelle galatin tam pilenu beleya wonam nongol ma yaka hantun juttu bele mbabishi am yi gomna wani shar koy adi ba ha nir konbo asa ka ba shewa nir ka shamda wala nir ka pa da bumi jike ngoya shuba kabra ka be yam juttu yam yoran kashu kashini yam hanko ko shuguri azana be bala burun be toro te burna shingni wona debo ha pupuma kabra ka bebe ba ni chal kabra ha yam han be religion to pour wona kaji di chine pour ko ba ka religion ka be te kaman ko don ke yam tikda ka ba man ko shuguri ti tek ti yam yolo man ko ba ne shoba yala masa yam hankali na kopipi kabda ni shugul ko so en venir torcher ya touru o te yamba te jini julu ko kabdo jini fulle kabdo jini shobram kabdo ti fayo no kajima ni shebra ye te yo no hankaba she ne ka shamda ne ka pada yam pani tentu na poli la woto le bi itik de jugon ko su te jima yeta nda han te shan kabdo ni shal ko ayon la nti pe bo bumo na tika to mi am ala Jean pichi pila we Jean kono pichi pila we bien la ton témoin Jean pichi pila we bien la ton ya brada ya dimara la jishor shinta azikar mbisha da kero pon on pa kulimshe bam je jifram yinga la jezi wa ya shabam shukun yele biya biyam pam lafi lapshin gomoto of wiliga bam binusha neblura la karambisa sinya jishama of shwa yinu la jezi la bam ya biyam pam lafi mam tumna yamba wamba antum mama abshin yel woto of fusa bam yele biya bire shi shungu yam shan konira yele na shuguri asaba na pam suguri na yam shan ka konira yele na shuguri asaba kun pam suguri natam ti kela ji shamara da wati yamda ma ni mingde ajika tum ya de ajiji huwa ayela me biga nyeta bama bumi ningma biga me manda woto biga nyeme te binda nyakar man kurba ya ropa man kurji pare hein
man kursi pare yam sa kam ejeken pisna la na ejeken pina la na sa a pisila tabwa yam na yeb ngomi man kurba ya bukorba donc je dis me wanta man tumna she inki on vour ni impala ying ni ngakale ki de ma abem te karam bisan da jointi kin jo mo solo ni sushanga wa ni kam ta jikem ya habsuka yele bia bi pam la fi a goma no re bi pam la fi yo yele el mam tum na nyamba wan ba tum mama a yer woton she a yele me mam fu la nyamba a konti yam shugur shira ka yil shiye konti yam shugur shira wumnan bi ka jindam ci digib shiye ka shongo tum shiye ya shugur shira nyam shan kondira yele woni shuguri a shoba na pam shuguri nyam shan ka kondira yele woni shuguri a shoba kon pam shuguri ringa nyam han kela shona nina yi wana ndi gardien bi secrétaire ningi abili nure wala ninga Jacques nure yoro yelia man konta fo no ne Jacques fo hamba ne ta ki Jacques han ya fo nkwan nure na ki la fo han ka kwan sob nure ba ya sob kun ki ringa lebin bi ashaba jugu ti pon kono bibla jiknare enti ye ne gardien wa ki ne basira mam gomna yo ne ne yam yama ti bang ti kun shura ya yamba nem to mi jam bang ntarab shikanga wa ntarab no kangrama ya bamda man ki ne ba wonnam shuwor mu bamda man ki ne ba wonnam shuwor mu ti han kila nyamba nan gomna shugur shira han communique bam gwama ne wonnam be yingra ti ya kuni wakar kanga an gom woto shawa ne da kira wonnam pour ya belati yo rompidi shonga tumde jindem digib shira yele manar kuni ti pid yala fama la woto yam hanka bamda ma hanka kin yamba yama ka bamda ma ta shutoni yo yik multiplier shiba ma multiplier wuso yamna ya ne intar shiba ma naka de libri en continue ba shuguri donc wakal kanga hanka tar shuguri ko fo shuguri ti ada ko shuguri ya fo na kin barase en kin ti yak jifu fo yok jifa wotoluma fo yam fo pa ma jifa en kinge bara ko tato lebente shala jifa keda min bara po tiam tita yam jifa yi bara wa kaywe fo le goba kwanti yok jifa ya wala ba ditra shala jifa ya keda min bara wa donc ba mana ma ko shuri abelagwa fo ko shuri kawa leben kin tin be jinga to mikke tiam min shi wi habalo ya shutana yirim yamba ne shugur kunwa donc ya rin kidi shi hu shi wi za katin be ni yamte wonam shi wa pitima dan pa yande ya toni ya ya tiyam pa mi nem ni jibin tarab shi ba ma ko shugure yi yam pa de malakde yam pa bod na shokko na man bange man pa ma shugur shit bi ya ana yam kwe mam shugur shida yam ne shida ya banka han kabewa ya tiyam mana yara ya labi fi ya wuto tiya I wan wuto ya ti kumsu kabela kama nan banga ya nan tumsum la nan tumsa ya banga ha kontib shugur shira ntarab shugur shira ntarab shugur kuna banga ba bamdam bal nan pose kella mame wa yakatum na ken mame gana me ye te ya wana ma yakma ti yoran kashi so mon pida amaka gom jini la konta shugur mi ayer gata mi keta yala yo jini yala donc bam de ma fa les bons tourna sur 30 pour un qui là sur à sur 30 jours la ne ba men kami de ne ba men kami ya chu chang menga ne ba kami ni ninga menga entra shikanga en get yala wa wala ya kar sami ti shirin plate shishun tata ti yola kashira wa bam de ma men kami aju han ka de malak la kunsugu donc bam dam shik na han tal yamen tume wennam nan diga yam ni shika na tikin butenga la shishon han tal yamen tume wennam nan tal yam ni shishon wikin arjan jalam kabe ya rin kiti yam to ngutin nan shika na tal yamba an bilaga neba an tudu neba to yam ibna yam ni shika ngaye
yam hanar shikanga sakra no tatali yam mbela neba mam ya ju shoba ya mam yele fo hanka je kuna ne ruwa arona kinga butinga ashikanga prophétie de lunna ashikanga butowa aleta ne bi kan ndamba tiketi ya yesu ashikanga butolunwa arabma na bomba menga dan yam pam kunsu te bala ko nga kayani yam payende na singa toni yam ada mankure nu nasi goma yella na kema mankunu nasi yam nan bangame ti yam ndiem kai wenam kariem ne gomne mankunu ne abiela ton ya net san gom yingri yele ti na mana ngwenga ba biya shama wani ba simmi wene tubna mana bumbu nkarin ntarsa ahna mana yishan wa bange ayel biya men azu ni san ning yella men ju ni yella ayemru woto biya awa vin ntorsa kongra ya bummi ninga la biya tal pe chandra bi bu chandra mo ju shaba tori mo ki mankura taman posu akongra yinga gom yingri haya togo haya nango haya kiri gom yingri yo so men na kan ya yingri de gom yingri shamdam na sonfo ya abram na sonfo kimsa na sonfo gom yingri ti shebra yele fo nan gom yingri yele mam na gesho la me yo nan ka kinga mam na ko la woto yo nan ka ko wonam shebra yele me ko da budo ti nura ninga yele men su wonam shebra yela ni sha nuru to ningde yela men azu ni sha jelmde ningde yela men azu ema ni o haningde yela men azu ti fo tip na nyinga sha ran ka pri di nyinga na wa kun wonam do woto na kun wonam tumna woto shi shebra yela mya yela fo ningo men azu ko para yela fo ningo men azu ko rawa fo na shini so de bala fo gomna jembe ko da buda nugumma fokala so gomna yati fo pa mo gomna shame yel gomna be sham le fo yala nuguma gomna be jinda ma nuguma ya yela shuta ram pour sham tier ba yala ab goma kan ka shoma sha dan ka piliti pierre kade nyama ka pa ma shuta nan pa nyam na tinga toni yam ada a verset pila yo po jing num pila yo po nirsan man bumba yemre juso ba yetebra mane an kabange ara so ba biram la yel be men zu betal pirosin ya soma zang fas wa man kuda nenge araba digdi to jemsa beer mo ngarenda la man kuda na mana posu yi beer da yinga yenda mane an kabanga yinga tapam shuguri ana yi beer mongo te mo ira beer juso ba re wona miela me ndatam ti ibange wa mamnengo nilshan da man yel wena enti ta kami ti vinara wa vinare ta titi da kami wa yel kabe wena mi yelam ya hani ba ma wena mdin kabe yel be ju nilshan kongo han ka vinara men torse kabe mda kami nyam da shemne dunwa popo ndama la kandama shebre yelam ya nyam ha bange a yela be nyam ju yam da sarté d'une wala kabre yam fa la yam da man tumni la pour bar la tita wa banti ka jemsa han ka yam tikala man ko shuguri ayela be yam ju ya shebra yeto dadi tiya wala yam tudugundi ampul contact bala te ampul yi moy ampul ka miti yam tudugo miye ayo yi wudi da me yam pa ende ya yam dik bugdo ho en tiya ni da wali na men tudugo ngara tingra ko yam gaga tingra wow buro ka miti yam tudugo men gaaye ni rinkiri to yibe tumuna to mi ya woto ya rira di wa andi pero ga ji la fina to ha ketin bi mo fina to sa ketin bi ti yam tinga ntalab sugu sira nen yam pa yande yam nan ka pirsi ngo ko suguri bam da ma ya wuso wa ha
Tiens, mais capable chouri yetiam pas maman. Ya yin piti ya dina ni ba kolonga si lebre pour te panga lebre pour moi. Il n'est pas capable chouri shit. Ni ne menga chouri ko zo. Hanka ashida jugowa. Ana capable chouri shit. Ana parando. Ta yikin king secrétaire public. Antigmana paralo comme chebre. De gouvernement l'air. Achard. Balahan ta wakati bete. Wana ko ma chef tubje. Tibet yabla ana kufuru ma chef da mili bro. Tibet kamili ya secrétaire de mambe cho juta lam tingulo para chebre. Ringa bna le rashida. Ya woto minen ka pirip shugur shi ran compte ne ba shuguro. Abulo ma chef ya bi shi pour moi quand j'aime ye. Abulo ma chef be shi pour. Ya chef foado. Yam yo shi shon pidiyam. Si son kane si son ne na chinga to ne yamba ada yikri pitana na hampila nu yikri pitana na hampila nu wena am non tonna apasulo tondo bela bela tonya yikri pitana na hampila nu bira mar kombo ne tenga ne baye bam man wani yo ada bayinga ti bam hingette wenam dama bibra wa boli fo to huli bamba manda nemye yambi dali bam manda nemye shebra yeton bra wa ma la won bam wena na tori juste ba shuri a tunkil shaba juste ba jure ya tunkil shaba su quitte la bamba la man ko abon ne tenga ne ba yembre bamman woni yo arbe yo ne shutana yinga te bam hin jette wonam dama bibra wa bol fo to wali bamma nda nemye yam landit kibira mala no lo so dibala la bira pe bam kompulwa on ko e kamba to mano parabiye bam da gomni yamakawa la pie ba ma kompulu on koy kam to man parabe ti ina le ba benti kabe ti be ya tingaram dunu remba tan kuguremba ina le ba benti kabe wakar kanga yam la mabla yam pende shebra ka wela za non wele da le bebe anyam ka tour jabe on wela korna tay indépendant nation ne baye to dama ka tour jabe abanda tongo jabe ba ne ba na ngome goma pole ne ba na mpa ma vim dar bo wuso an ka wele ye la pangbe vim be arjinde man diya ne ba yalanga ne ba jaka ramba te kolonga sham ka kolonga sham ya ne ba sham an ka kolonga ke ta sham ya ne ba sham na tinga niyamba ara shingre yo bin yemre bela argoma pagada shingri yo bin yemre ton goma pagada bi shingri yo bin yemre wakar ninga nishal ba shingli ba wusra dunwa jugwa la bam shindo kompuli wenam kom dibliwa nyeme nishal kom pugli ya nire la bam dig sa fanda tablamba fa mano parba yusoba yela me mam shira shakot vima kanam pa nishal wakat fa yi bam ya nishal ba yinga nishal yumde ana jemsa kwaba la pishibala wakar kanga riti ni wobdo ndarmbe dunwa jugu la shen puglo bam wakatem jugume wenam kom dibliwa hindig nishal kom pugli te bulo ka man koba bamera ya gandado la biyo mingra sada kudum wakate la jisaba yeme nishal bangwenga ya wusu dunu jugu la wakat fa nishal ba yama nibshu tagada fa ya wing mahabala la jisaba shur shama ne bam na nishal dunu jugu yinga la aya shushan kasan ne bamba la jisaba yela me mamna shama nishala mamdanane ening dunwo jugo ni sharba wu
ne rum sha la bon yigit sha ne bon la bon shagat sha ne bon yigit sa fa te bon mam sura men shama mam nan bamba yinga la ju shabala kan nonga no we aboza be la ton ti pindama abona bamba ti ni sharab kom dibli la ni sharab kom pugli shiba mam be pusunwa ti wonam kama wanye ti bamba kama ya ni ba kom pugli wa ya ni ba to ba windo ngwa kom pugli wa yiknanti baba mamari ti wonam yele arbamba shi wini mbe kawan wa mam ko bamba ade bama vimno ko kana yiri ko na pishita yam shandige ba yam bama tar yum ko na pishi ko ba vima ar yam na pama yam yibuma yemre yam da tar vimya woka wa kupu de be ti yam ne bam le ba yum ko na pishi la na yiri ne me ya buktenga la benam ti armo nam ne ba hakkela ye walu no ma me han kakkela ta ajidi yelam ti buni nga jina no wa katuma ti wenam kom diblo wuru ke dunu wa wuk dunu kom pudo wa arba ngo nga mina yiboto amna wuru ga men ki dunu wa wo kom pu ni ba mi dagana shomi ha yilma ndi ga mano parba ti yendi nga pa ma shinga dama me le pam bamme le pam ya ande ngome yam pa yande kom pulo yite mi ya e ke lut ni dunu kom dibli ti kom dibli o mi yite ya lut ni dunu kom pugli ya porfeshi ngom ti pam pirzugu ya porfeshi ton to yam janga yam ke tien be yimi on ko shugla wela toto hakane porfeshi ham piri yam juguti yam ka gomen ko shugli yam an ki shesha ya fina ko ton tiere yamba e kirme ya boto abem tiwana mela mya shikanga mam ne ba hanti kyanwa le ba wa ba manwa mam shuro shama me mam na ni share nim dun wo jugo nyinga runa kale ya mam shuro shama me mam le na ni share nim dun wo jugo nyingi runa te kan te le bra mam shuro shama me mam fa par hasard la kale ya le dun wo nyinga mam shuro shama me mam fa ro hasard la bibi hasard la ta le bra le ne dun wo le bra yi le bra woto runa mam shuro shama me mam fa ko bishi to le ya le dun wo pour an le ne dun wo na runa saba ya boto mam shur shama mun nam shur han sham ne yamba arjan kaye yam tiak ya woto yam pande mun ko no ko wina ma shuri amma na yella mam yen di ko elan to de ma ya ti yam nan gandi yo ga pu ma wo ko ma en kale ne ka a wuso e yi yam na yete mam goma ya goku la ipatije ni kilaka ina ya were i wo ma te mo da dia ata mi pini kilakda te wona mfanya masam nan puwa ya minga ko ya jugu la woto duniya no nga men renda re mam nan goma yam tuminde she te wona mje ni banra le ya fonti en kasam la wona mshungre yam na ye lama wona mam wata yitori runna yam ko mam junuru te mam bang shida ti shida na komam lo horom nyam yela tondo ti damar kobo ni dunu ramye ton mana kobo ni dunu ramba mamba mana pour ma pourra la cobra pourra mamma mana me mam yabra manam un dormant te ma meto so mame cobra ta yele be mam jou ayam fena mam mkota sugne de yu mamman cobra ni duniwa bagar pourra to kit mam te man dossier ti a cobra am kota sugne ziyu mamman cobra ne dun wotin kuwa ligid yinga gudum yinga kadam yinga kam yinga am kota sugne ziyu mamman goman keba
la mam le gomnum bahdba imara bayaska ne di yure mam man kobra ni dulu kanga tuuru mun ka be yam nenge shan ya mwen point shan ya catholique point te kane di yure te man kobra be shoba puwa julu so pousse te kane di yura mam wata ito ne kaba mafa te bala mam be di point la mkota suguri imaraba yasmas kandidate commande goslan tibisa ne di yure beyond them ne di jim mam da kamiyamba mam gula jindam yinyu ya kabdo lam show lam velshap mam ndat tiba ngome shakba mam le gomle bahadaba ne mam tibo on kotu nam suguri imaraba yaslan kabiyan do wasa ne di yure mam le bahadaba ngudum le shirbam lafi le bahadaba sholum ne mam tibo la ne di yure bi winam yonde ma ne di jima kota suguri kabe ni se fa san kane shiri winam yure kane di yure mam kaba ta jindam be mam shugu abhenin baraka ti kane shiri winam yure ti kane di yure ti mam yet amina mam kota winam shuguri ne di yure karma le pour se mettre à dunia mam teng na tire cachet sebre te petit mam pidnugu bisa yet iye le lebre yet ayom pidigin chen wendo nwa ka je mani yam goma yi la ma hulle te kabe mamet amina am kota sugne de yuri I kandara ba yasmas kanti mailon goslan tibi prish kandawa yam se ye tondo te da sakte nora ninga yeler men juk mam kadem pour mam nora ninga yeler men juk shokra puwa mielam ndata nangu mielam tum shaka toro mielam tum shaka kiri limam nora ninga yeler men juk mam dia woto mam nem kam nyinga la mam nin kamba yella puwa lam kota shuguri I kandara ba yasmas kandidate commande guslai ne te di yure beyond them la kuka me shuguri tia mam nyinga la kuma menga shuguri mam nora nin yeler men jutnim kam nyinga lam zak nyinga mkota mti yonde ma ne de yure karma puwa mam shwa na che karma mam pele yaklim pipuri mam jamba yam na karma tigarego am kota sugne de yure yi karma puwa mam de ngam parbataba e yo na yak yam jinni pukanga wa ka je mehiye ya jambo ya yobu la mam patu yam tuntum ba te ning baraka ti azama am kota sugli rabayas maskanda la tibia kandilia tuanga bayas lai emayas kantipa am kota sugne de yure mam shari yo comme ngam pa men shida lam wala shari yo comme ngam pa men para man patonwe yo ngwana man karma ne ka bamba man bera ne yam tuntum ba lam be ne yam gwama lam be ne mshida lam be ne para mkota shughuli ne de yure kaba mafande be mamshu la shineluna nyam gwa ma ya shida yetim gom na pam shugura ade mam guliga nyamba la mam guliga di la me mam die da jeji to biya mam fi ma jushoba mam na to jeji fi ma teka la be wonam diyer ko a jeji ma saminga mahayam na shinda nore la rikinu gantiki jutla shulugo jutu muminini ni shikmenga tambo wende ya ni banjeta to biya gom kanga ka be bamba wena mtu fanya kaka wena yam jutu na pusa yinga shele wena ma kanere me panglar gomniye yam yela itun tumda shalamo gwa mapuwa yele buna pitala yembre verset ni
tɩ tõnd gom n kõ neb nins n ka tɩ n gom n kõ mensã d gom b yĩnga n kõba n kõ buudã tɩrga yaa la tɩ n togs tɩrga n dat n kõ buudã tɩrga wa sẽn zemsɩ goamã tɩ y tʋma goamã n na n fãage tõnd datame n kos yã wa sẽn zemsɩ y sõmblem tɩ yãmb sẽn yee ne tɩ n tʋmda pʋl noore room n piiga yaa ne sũuri la ne tẽed n paam tɩllem la sã n yaa ne fãara yaa ne a noor ka set goamã la a na n kɩse n yaool n paam fãara yaa ne n kɩte tɩ nin-bãmba b kelga yãmb goamã b tẽeme wẽnde wakat kãngã masã bɩ yãmb gomda pids b zut n kõtame tɩ y tẽeg y nugu wakat kãngã to n kõb sugri ne a dɩ sẽn daag b zɩɩm n kõb sugri wa yaoon deegba kãabd buud fãa da be b zutu tɩ ka tar lagm n taan ne sɩɩ-sõngo la neb nins fãa sẽn da kõb sugri n yaool n ka tar sugr sɩɩga tɩ b rag n be belgd sugrã pʋga mam kõtame tɩ y kõ bãmdãmbã fãa sugri wa sẽn zems y sõmlem neb sẽn yetɩ a yãmb n boolba tɩ ka yãmb n boolba tɩ b wa kõt neb sugri tɩ yaa sɩɩs wẽnsã pʋgẽ la b rãmbã fãa be tɩ nebã me n ka mi tɩ sẽn kõt b sugrã me n ka mi m kõtame tɩ y kõ bãmdãmbã fãa sugri ne a dɩ yʋʋre la neb nins sẽn paam sugri nin-bãmbã taoorã fãa zãng kɛpɩ bɩ y kõ b rãmbã fãa sugri la a maneg b rãmbã sugrã kosgo wakat kãngã tʋ bala mam boonda a zɩɩ zɩɩmã nebã zutu mam boonda a zɩɩ fãara nebã zutu mam kõtame tɩ wẽnnaam nin-bãan zoeerã sake tɩ sɩɩs-sõngo yãmb sẽn kõ a zezi nebã fãagd yĩnga nug tɩkr zĩnd nebã zutu ne a dɩ yʋʋre nug tɩkr zĩnd nebã zutu ne a dɩ yʋʋre kãab wẽng ninga da be nebã zutu yɩ n bas nebã masã wẽnnaam sẽn pidsd y no-rɛɛsdbã goamã wa yãmb sẽn togsa Izayi wã la a yeela Izayi tɩ yãmb dɩka nebã fãa n maan pʋleng ne a Zezi wã n yaoog n yeele t'a tɩ yiis nebã lika pʋgã bi-bees rotã pʋgã yembdã pʋgã la a le zĩnd bɩ puk nebã nina kãab kãngã wa nebã zutu tɩ wẽnnaam goamã pidsi ne a tɩ yʋʋre kãab kãngã wa nebã zutu tɩ wẽnnaam goamã pidsi tɩ nebã yi yooba bi-bees roto kãabdã fãa bi-bees roto ne a tɩ yʋʋre tɩ nebã yi kũum bi-bees roto ne a tɩ yʋʋre nebã yi belgd sugr kosg bi-bees roto ne a tɩ yʋʋre wẽnnaam yiisb zãnga ne a tɩ yʋʋre sʋtãana buudã kɔ zãnga ne a tɩ yʋʋre sʋtãana zãmba la a belgda buudã kɔ ne a tɩ yʋʋre sɩɩ-sõng maana tʋʋmde n tek nebã sũyã ne a tɩ yʋʋre tek nebã sũyã o karaba yasmaskãntipa tek nebã sũyã ya wa kuga ne a zu tek nebã sũyã ya wa kuga ne a zu tek nebã sũyã ne a zu n boonda sɩɩ-sõng pidb b zugu n boonda sɩɩ-sõng pidb b zugu sɩɩ-sõngo pidi nebã masã sɩɩ-sõngo tek nebã sũyã sɩɩ-sõngo pidi nebã masã sɩɩ-sõngo pidi nebã masã tek b masã kõb sũ-noog ne a zĩ yʋʋre kõb sũ laaf ne a zuure kãab wẽngã buud fãa da be b zug ne baasã loog n basb ne a zuur toodã loog n basb ne a zuur baasã loog n basb ne a zuur kũumã loog n basb ne a zuur sũ-sãamsã loog ne a zuur ra-beemã loog ne a zuur uk n mengã looge la bɩ ning barka n sõngba tɩ b yẽ wã yɩ wogdo la a kõ yãmb sɩga yam n kõ pʋʋsg pãng me a Zezi maasem yĩnga